Hola, somos Díaz, reparación, mantenimiento y automatización de portones. Cuenta con todos nuestros servicios a tu disposición: mantenimiento a portones corredizos con motor, cambio de herrajes de cualquier tipo a tu portón ascendente o corredizo. Somos especialistas en reparación también de cualquier tipo de motores de cochera y controles. Agenda tu visita técnica, mantenimiento o servicio de emergencia al 22 91 11 43 73. Díaz.